Wurz ma şîme Gimgim, be ma şîme Gimgim. Wurz ma şîme Gimgim, be ma şîme Gimgim. Be ma şîme Gimgim, wurz ma şîme Gimgim. Be ma şîme Gimgim, wurz ma şîme Gimgim. Ma ewro şêrîme kotî? Şêrîme kotî? Şêrîme Koç Yatağı. Şêrîme Gomê Zilî. Gomê Zilî. 1 kîlometre menda ro. 1 kîlometre ma menda. Ewro uza rê meymanîme. De hadi. De hadi. Nîyadoxê ma delal, bêrê ma şîme Gomê Zilî. Roza newîye de xêrîye wazeme, some Gomê Zilî. Hadi bêrê ma şîme Gomê Zilî. Şona kotî ekserî? Na rojo şona. Na rojo şona. E, şona. Tew, mi kî va. Di lacê ma Îzmir. Heq to rê verdo. Nika çay? Derdê xo çik o? Derdê xo çik o, vano zewicûn, ti rindekî nîya, zewicûn şu jûya rindekî. Te, ez nika qesê de giran ci rê van, naye ra rindeke vînena. Mi ra rindekî dî vano, to şon to ra rindekî jûya bîna. Qesê mi be. Na kama ke ama îta lê ma de nişte ro qesî kena? Ez nîyamo lê tu, amo lê Çîdem abla. He, tamam. Tu mi rê. Sanê non purê rozî şo. He ya Çîdem, a rojî kî mi ma xo ra mi va dayê, ti şikîna mi rê helîsa pojî, mi tayê birîya helîsa kerda. Bak ero buko ti domanan weş a. Oy, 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 oy. Çiqa serd o ya. Ma bi xêr dî. Sar çim weş bê. Serd o, serd, zaf serd o ya. Xêr mîyan de me keko. Sena. Weşîya to, Heq razî bo, tu weş bi. Sena. Ma îta ronişme? Ya, îta ronişme. Tamam. Şimdi zerre istersen. Ti diyor qey davete cor nêkeno ha. Hemen vano ronişe. Nê, nê. Ma hîn karar da ci, hîn bikerime. Hîn devam bikerime, nîyo? Karar şima dest er, wazen ez meymanê ma bê. Heq razî bo. Heq razî bo, Heq şerefê to var kero keko. Şeref to var kero. Ma siftê to nas bikerime, kama? Namê mi Kemal o. He. Kemal, soyadê to? Özlem o. Özlem. Özdem. Özdem. Özdem, he. Çimanê mi ser. Özdema ez zaf nas kena. Özdem zaf, evet. Her ca ra bîyê vila. İzmir'de, İstanbul'da, Mersin'de, her tarafta est yanî. Kek Kemal, ez wazen pers bikerî. Qijêna şima de dewa şima Gomê Zilî anya serd bî onca? Serd xo îta dağlık o, îlla yanî. Kış yaz. Cayê xo berz o. Cayê xo berz o yanî, îlla etkilemiş keno yanî. Peki, domantîna şima îta se derbaz bîyê? Domantîna ma, ma hayvancılıkla uğraşmış bîme. Yanî ma bîm nîme. Domantîn de, domantîn de. Domantîna ma cîran zaf bî awat. He. Yanî de de 30-40 xana bî. He. Însan zaf bî. Geçen nika kes nêmendo. He, kes nêmendo ya. 9-10 çê mendîme, her çê de di pîya mendîme. Heya. Öğrenci ma bütün mektebo der ê. Heya. Yanî ma îta yanî sanki zü çöl de mendîme. Ti qey, mi qey în pers kerd zana? Ne gozê ma yê. Gozê welatê ma yê. Gozê? Gozê ya. Ne goz nê ya? Deqol ma zê gozan, deqol. Yanî hetê ma de vame qanqole. Ma nê kero qole zê zorna dêne piro. He, aye ser mi va domantîna şima se derbaz bî. Şima domanîna xo de se kerdêne? Ebe misket kay kerdê ma. He. Ara bira kay kerdê, ara kesmecê. Nîna ser tay qal bikerim. Se keme nîna? Nîno qole keme, yaprağı nayn piro. Zerrê dîna vejenê. Nîyo keme tal. Nara zorna ola dayn piro. Kaxitê nanê ser, nîyo? He, kaxitê cixarî nanê ser. Heterek se kenê? Heterek dayn piro. Dayn piro, zê bulurê nîyo? Peki başka çi kay bî qijên de? Qijên misket kay kerdê, ara kesmece kay kerdê. Ara kesmece, başka? Evet. Birê, birê çinî bî birê? Birê işte o ara kesmece o. He. Ayrı. Birê senîn a, mesela se êna kay kerdene? Birê o ma xo vîra kerdo, o bî de, bî ser ma qet şu yere xo vîra. Kergê şima ez vaj zaf ê, înîyo? Kerg zaf ê. Nê, asenê ma ra, ênê dormê ma, Heq bereket ko ma ra vajêrme. Peki hefte de çiqa haku kenî? Hako de kenî ma goyê mi, wele ya di roj, di roj zomîn de kenî. Kanê gere baxim bibo. Tabi. Baxim bibo ki bikerî. Şima baxim nêkenî? O kadar değil yani. Îne erzenê tever, verê çever de, der û dormê xo rê cêrenê, çiki dost ker wenî, nîyo? E, awa yani. Daimi ci cewme wayme qişi. He. Rind e yani, qişin o kadar ewk nêke, hako nêkenê, yazın zaf yani. Yani amnan wisar kenê ama qişin nê. Zimistan nêbeno. Hakan yani. Ha, bol nêdaymış yani, kanê îmkan çinê. He. Gerek bu tu bol bizî ke bikerî. Peki ez jü çi pers bikerî, jü kerge aşmî de çand dolim haka kena? Hen pers kerdin. Mi sayım nêkerd, hen bike bike 10 hako kena. He? 10 hako kena, da çiqa. Nê wele daha 10 ra zaf o. Ewa 15 bî. Ma 15 bî diyorsa. Ez vajî 100 tene ana. Olabilir ama to ra van baxim biker kena. He, baxim bikerê. Aşm de jû kerge 100 tene hak ana, nîyo? Valla nêzon. Ay, tam garantî nêzon. Heq bereket kero ma vajîme. Peki tevera kam esto? Birayê mi est hîrê İzmir de. İzmir de. Way mi tevera yê. Dugel de, dugel de kam esto dugel de? Tevera Almanya de. He. Ap mi esto, laj ap mi esto. Est yanî, cîran estî. Ti şona uca yena? Nê, ma nêşîme. Nêşîya. Nê. Ti dew ra qe nêvejî ez vajî? Qe dew nêvejîme. Tim nîya îta dew de bîya. Mahkumê dest öğrenci, ama ti qe yanî zê dewjan nêasena ha. Ti vanî sankî şeher ra amo, göçmen o, îta di hîrê aşmî vindeno, tepîya şono. Qe ma göç nêkerdo. He, wele pîyê mi nayene de razî mi ruşno İzmir. Şikir ki, şikir ki nêkerdo. Tim nîya dewa xo de, arazîyê xo de, mulkê xo ser wayîrtîye kerda ma vajîme. Ya wayîrtî ke rind o ama îmkan çin ê. Ha, îmkan zor o, hînî yo. Îmkan zor o yanî, qeş yanî, ponc heb öğrenci mi estî. Raşt o ya. Ama okutmak için çaba var daime, o ki ray ra nêşono. Heq keder ci medero. Malcılıkla yanî her şey kaybediyor. A kamera de nîya de se vana vaje, ê ki tevera ma ser kenê. Gurbetçî ma tevera bütün her İzmir, İstanbul, Avrupa'da bütün her saygı, selam ma esto. Ne ki deqê de amay. Tamam, çima ser, hadi dest xo bihejîne. Zerêm to ra dezo, zerêm to ra dezo, wer sevê, sevê, hevala min sevê. To amam to rê dolmî potê, ti ve qena. Çimanê ma ser amê. Sarı üstüne to rê. Ti şapek ez amrî tu bire dolma kerda, hadi ya. Bêlevam sevê, bêlevam sevê. Oh, maşallah, maşallah. Bêlê mi de ronîse, bitika. Bitika. Ha, ez teyna nêwen. Ma pîya weme. Ma pêro bêrî ma burmî. Pêro? Ya. Nê, ma to de qesey bikerîme, ora dima ti êdî bêrê kam çi weno boro. Tamam, şima nuse. Ti kam a? Ez namê mi Türkan a. Türkan a, sare û çimunê ma ser. Xanima Xweda yo. Xanima Xweda? Ha. Xweda lacê Silêmanê Şerîfî yo. Ti çêna kamî ya? Ez çêna Îmamê Zek o. Na dewe ra wa? He, na dera o, mordemê jumîme. Gomezîl ra wa? He, ez Gomezîl o. Tirkî de namê dewe çik a? Koç Yatak köyü. Koç Yatağı. Gomezîl tayna rind o. Ya, Gomezîl rind o namê ma de. Kam to rê vake ke Çîdemî yê amê? Wele, na şo de pê hesîyo, heme hîn ecele kerd. Ecele kerd. Sira ecele to çik bî? Ma va rewêna, belkî niresenî ci. Wey! Ma hetan bilxornen, hetan pelo bixaşînî. Ma nafe herî kewtinî. Nika ala tarîf bide ma. Ti çitur pote, çitur pote? Nê, bilxor xo kernen. O sola xo eşte ci, punê xo eşt ci. Ha, kelemê xo xaşêna. Kelem ki girêna. Piştêra girêna, nay. Ronê xo girêna, na ro, ronê xo kî hel, ew kerd helena. Kerd ser, ronê tejî bî. Ya. Tamam. Ronê tejî yo. Sima vînenê, anîya ronîme. Turşikî lê de turşikî na ro. Ma rê maskî na ro, turşî. Ti ve xo virasta turşikî. Heq to abi perpano to nêkero. Sima bostan ramenê? Ya. Yê rind, yê rind. Ma kax kerdo, êndî nafe kerd turşî murşî. Êndî kax kerdo, qedena. Ya. Na kî do ez vajî. Ma tu most ard, do çaye kerd, ew kerd. Vinde. Pê bijî. Çiqa mast weno xo rê. Ha, ju do simeno, ju mast weno ya. Vinde. To rê kî ci kerî wa? Nê, nê, nişkî. Ti nêşkîna? Nê, nê, mi çay şino. Ti çê de teyna ya? Ez çêneka xo, mêrkê xo teyna mi. Domanê bîn? Domanê ma İzmir der ê. İzmir der ê? Nê dewij der ê, İzmir der ê wa, İzmir de çi esto eceb? Wele keçûnê ma teyna yî. Ez axayê xo teyna manenî. Ti ve axayê xo teyna manenî. Ma çêneke kî sona? Ma çêneke kî ser sonê na aşme de şona Tuncelî. Sona Tuncelî. Xêr a? Ma xo wanena. Tome pune wertê de hên belî yo, hên wes o ke Heq to ave perpaunê to nêkero. Zaf bîyo wes. Heq rajî bo. Her daîm ayna şima bivînîme. Xizir kêmesîya şima nêdo. Waya Türkan'ı. Heq to ve perpaunê to nêkero. Heq to ra rajî vo. Sağ ol, teşekkür. De kerem ke pîya borîme. De hadi. Mîkrofon ronîme. Nona ho borîme. Heq şerefê to var kero. Razî bo, çimê ra kî. Sarê û çimê to wes bo. Hadi, bimanê weşîye de Heq var kero, şên kero. Roza ma rozu sero ra, tîja sodir. Apo, xêr ama programê ma. Orta xêr de be, Heq razî bo. Çitor a, rind a, saeta xo ra weş a? Ola tu weş, Heq razî bo. Dewe de zaman se derbaz beno? Ola dewe kulê dem dem ro şehr ka. Lora şehr o ser. Kes nêmendo, nîyo? Ya, ole. Na kamaxe dewe. Ya, ole, ole, kes de. Peki, tik taşî ama? Şu amo. Şona? Şu. Şona kotî ekserî? Na rojo şu. Na rojo şona? Ya, şu. Tew, mi kî va. Di lacê ma İzmir. Heq to rê verdo. Mi kî va apê mi nika tim nîya dew der o, qe cayê ra nêşono, karê dew keno, tirpanî çîneno, vaş nano piro. Çîneme, wextê vaş ma şême. Ti çînena? Ha. Ebe nê yaşê xo. Ola endî. Ebe nê halê xo. Endî. Endî nêşkîna, înî yo? Ha. Heq to de bo, Heq keder medero. Heq to de de bo. Heya, Heq ma cumle ma de bo ma vajîme. Ha. Ma peki apê xo nas bikerîme, namê xo çik o? Namê mi Îmam o. Ap Îmam. Ey. Çand serre der a? Keto 70. 70? Ya. Ma to hona genc a apo? Ma oğlum, ma 70 çik o ke? Ma tayê pîya de roportaj keme, 95. Ola 70. 70? Ya. No yaşî ke ma weş o, hînî yo? Ya. He? Ya. Ma rê tayê, Heq ma her den dar ra ver biyaro dar. Heq ver dest paya meker ma vajîme kokimanê ma. Peki ma rê tayê emrê xo ser şikîna qal bikerî. Mesela ti heyatê xo ra lezet dî, na dinya de çi dî, çi nêdî? Ola ma hizra ve dîna zaf dî. Hizra ve dîna ma zaf dî. Çi dî, hela ma rê tayê qal bike. 30 serre tam şuanên kena. 30 serre? E, ole. Kotî şuantên kerde? Ole dewanên de. Kamcî dewan de? Tayê nameyê dewan ma rê vaje. Başkent de, Mişko de, Bengzer de, Gomizil de. Ayta dewa xo de kî şuantên kerde. Nika şuantênî de, eke çol ra menda, hînî yo? Eke bîya veşan, tu ta bizê dite mesela. Nîyo, yanî, ola mi nêditê. Tayê şuanê estê, ez vajî. Mi lokme dû, mi va tesedqe serê domananê. Ha, çima ser. Tayê şuanê estê, manika xo de ewke pence, ewke çi vanê, demlik tey benê. Nê, nê, bo ma çim. Koser, mîye, bizê, doşenê, çit girnenê, wenê. Ola ma ne demlik berdo, ne ta berdo, ne çi. Ma binê darê xo de rind qeç kerd. Peki, ti manika xo de nêberdê? Ma manike berdêne ama. Feqir fiqare amêne. Çi amên ma dên ra Heq de dên. Heq loqmê to qebul kero. Ma amîn. Heq şerefê to var kero. Heq razî. Peki Apo Îmam, verê coy şuanê ebe manike cêrêne, nika manike çîna tewr? Nê. Nika çentê guretê. Çentê guretê. Ti zana şuanîya de nika telefon estê, cep telefonî. Estê, baw, baw, şuanî ka bê goyn. Ver ole ma şuanî serê cû biwerdê. Ka hen bîyo ke kes nîno nêşo. Kes nîno qe şantê nêkeno, ya ole. He? A tê şun hora pîya şun 30 mîlyonî xo cû. Apo Îmam. Sarê to ra çi derbaz beno? Serê mi ra Heq esto. Heq esto. Heq. Şikir ke esto. Esto, şikir ke esto. Ez tayê kî lacê to de qesî bikerî. Ya. Tamam, müsaade to esto? Ya. Çima ser. Keko, tayê kî to nas bikerîme, vanê ke to kî şuyanî ya, şona mal ver. Ule mal ewro dora malê min a. Ha, dora mal ya. Şantê nêkena yanî. Nê, nê, cîranê ma, cîranê jumînî dore keme. Yanî şona malê xo ver, nîyo? Ya, ya. He. Peki. Namê to bi xêr? Namê mi Serdal. Kek Serdar. Efendim. Durum senîn o? Ule rind o, şükür. Qat ya, Apo Îmam. Mi mîkrofon dergê tu kerd, qesê nêkerd. Nafa van kek Serdar de qesî bikerî. Uca ra nêvindena, qesê erzena ma. Soyadê xo rê kerd benî. He? Soyadê xo. Hesen o. Esen o. Vano çi? Ap vano çi? Vano namê dê Esen o, yanî kimlik de Esen o. He. Coka vano. Ha, vano namê xo raşt nêva, hînî yo? Ya, ya. Ma qey raşt nêvana bawo? Nê, dew de mi ra vanê Serdar yanî. Ha, dew de vanê Serdar. He. Kes Esen olarak. Tamam, ma kî hîtab ebi Serdar bikerîm, hînî yo? Ya. Keko Serdar, efendim, durumê dew senîn o, wertê tîyo cîrana, wertê tîyo dew senîn o? Wele wertê dew şikir rind o, ma zaten cîran xo rê haw tey çîmeyîn me, xo rê rind me. Şenik, hînî yo? Şikir birlîgê ma rind o. Ma xo rê jumîn de derbas kemî. Zimistan ke, zimistan qizatî kes nêmanê. Jû cinî û camêrd tikê her çê de manenê. Ti zewecîya? Zewecîya. Heq xêr kero, doman estê? Estê, ponc tenî. Heq to rê ver. Ponc tenî estê? Ya. Maşallah. Kot der ê? Mektebe der ê. Mektebe der ê. Hîrê bî atlîye der ê, hîrê bî lîse der ê. Wanen, hînî yo? Ya, ya. Heq tey bo. Hatan kot wanenê? Wele lîse, hay, dey lîse wanenê, Bulanık de wanenê. He. Hîrê bî na îta Îbo de, yatlîye de. Varto de wanenê. Xeyrî ser ma vacim, hatan unîversîte dana wendiş, hînî yo? Tabii canım, ama îmkanê ma hatan bîyo ma dayîm wendene. Zaten ma sevdanî dîne ra çabalamış bê, ma vayîm ma belkî çay merdo. Ver dersê ci awe kero, wa xo rê wayîrê letî nonê bo. Allah Allah. Hemin ma çîle onto wayî mi. Allah Allah. Heq tesadufê sarê dina bo. Ma vajîme Heq kederê ci medero. Amîn. Heq îna de bo. Pekî mesajê to îta ra esto ê ke ma sêr kenê? Mesajê mi o, ma her çî ke ma sêr kenê, bütünê ke ha sêr kenê ha nêkenê, bütünê silamê xo ci ra vayîme. Weş bî, war bî, Heq tey bo. Ê her çî ma qurbeto de, ê ko de. Şima ser. Binê sîlawo de. Kam ke esto tê de Heq tey bo. Silamê xo ci ra vayîme. Heq razî bo. Heq şeref şima var kero. Mesajê Ap Îmamîk bijîme ma. Ma ez dewa, mesaj dan. Dewa Gomê Zîl ra çi mesaj dana? Wela rind a. He. Rind a, mi rind a. Dewa to rind a, tamam. Ma zan bi dewa to rind a, şikir ki rind a. Îta ra se vana ê ke ma sêr kenî ha? Rind, se vacî. Domananê xo rê, cîrananê xo rê. Domananê xo rê silamê mi Heq ci rê esto. Kam ta şonê şayê merdo, nûrê ezet mi, Mustafa tey heval. Allah Allah, Allah Allah. Boşkulunî der û cîran heval on. Ma ke tak. Heq razî bo, Heq şerefê şima var kero. Xiziro Kal şima sitar kero. Tim şima de bo, kar gurê şima raşt bero. Ez kî xatirê xo wazen şima ra. Ma xatir Heq razî bo. Heq razî bo. Şerefê şima rê zaf zaf teşekkür. Dest xo dana mi? Şerefê şima rê zaf teşekkür. Heq razî bo. Peki, hadi. Xatirê şima. Oxir şima. Tika se kena? Tika se kena? Dem ra da be çaxi. Dem ra da be. Şona kifte wena, hînî yo? Kifte wena. Tu nêwerde. Ben amele dana, hînî yo? Tu nêwerde. Erê tu nêwerde. Ya, ya, ya. Ya, se kena? Ya, bak, sana. Ti ma maf kerd. Ti maf kerd. Ez ti ma maf kerd. Bide. Lan ti ron ti maf kerd. Ha, bide. Zewjîyayî ya? Zewjîyo. Xanime esta? Esta. Xanime kotî ya? Xanime. Ez rind o. Xanime şîye zaten, xanime Miradîye şîya. Xanime Miradîye şîya? Ti ve Heq kena? Miradîye nêna lê. Ti kerda tever? Ez kerdo tever zaten. Sae? Teşekkür de tutma yo, mecbur ez kerdo tever zaten. Pepo! Aa! Bara vilê mi giran a. Nê, nê baba. Venga xarma xo de bîyero. Xarma xo tabi kira za dan to bisu. Namê xarme çik vî? Rinde. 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 Rinde kam. Erê mi xatirê Heq sane. Bê. Bê leyê mêrdê xo. Guneko. A ey meverde. Rinde nika vengê mi eşîna pê, Heq vo ke yena. Saye ke, saye ke zerê mi ra hên yena. Rinde yekte bir vejîna yena. A teyni zor bêro ya. Ha? A nêna. Ma ti rê xeverî da ez vajî. Oğlum xever nêda mi ca çîyê nêva. Çike to ser ma kerd ma. He? Çike to ser ma kerd. Mi kerd? Ma çi? Ne sipare se kerd? Ma tamam ki Miradîye şîye zaten ma tarî ek mi keda. Nika qisqanc a? Ma qisqanc a zaf. Ti ve Xizir kena. He, qisqanc a. Zaf qisqanc a. Çiko no mêrî gurto kişta xo? Ama to ra va ki. He? Rinde na wa? Ha, rinde na. Rinde na, ti xêr ama. Xêr mendine. Çiko tu no mêrik şando kişta xo tu? Qisqamîş bîya ama ha, keyfî damîş nî. Se kerd mi, se kerd? To şando kişta mêrik, ez zî qisqamîş bîyo amo. Ti ve Heq kena. Kam xevere da to? Ma vake ke mi kerdo tever şîya? Nê, nê, ta şikîno mi tever kerd. Ti ey kerd tever ez vajî. Ke tever. Ha. Ez teze çê xo ra amo. Mi ke tever, mi vake şo kamta şona şo. Ha. O ke mi kişta to de vinet. Ez gam kişta wa xo de vineto. Ha. Ez nika se bikerî? Vana zewejûn cîn kew. No vano. Ya, mi ke tever şî. Nika çaye? Derdê xo çik o? Derdê xo çik o, vano zewejûn ti rindekî nîya, zewejûn şu jûya rindekî yo. Te, ez nika qesê de giran ci rê van, naye ra rindeke vînena. Mi ra rindekî dî vano, to şon to ra rindekî jûya bîna. Jûya bîna ana. Domanî kotî yo waye? Domanî jû çêneka min a, a kî Îzmîr der a. Sima zof ewkî yê, yanî, se vajî, şaqacî yê hen vajî. Çê de kî to a yeranîye kenê jûvîn de? Zerê çêyî de nêkenê? Çaye? Xora. Yeranîye nêkeno? Kuy? Mirozin o? Mirozin o. Ti ve Heq kena. Arası ama daimi jûvîn çê de. Danê jûvîn ro? Jêde kam dano kam ra? Ez don pira qijkeka çimkî pê mi nîşkî. Nê, nê. Xizir va ke, wa mi ra bêlî ya. Wa mi ra bêlî ya ke a dana to ro. Nê, nê, pê mi nîşkî, nîşkî. O pê mi nîşkî, çiqa ke boy oralaq girs o. Ez qijkek ama o pê mi nîşkî. Vaze ke hunar, hunar lesê de nîya. Hunar tika der o, hunar. Hunar lesê de nîya. Hunar qafika însan der a. Bira Yalçın. Sima ma taye muşqilîye kerd. Taye yeranîye kerd wertê xo de, ti birayê min a, ti kî waya min a. Heq şerefê sima var kero, Çîdeme êndî xatir wazena. Birawo delal, ti birayê min a, pîyê min a, bimanê weşîye de. Ez kî ta Îzmîrê çêneka xo, çêneka xo rê paç kew, çê pîyê mi uca ro, selam mi kulnê esto. Sare û çimû ser. Îstanbul de vistewrê mi estê, kulnê selamê xo ci rê ruşnê. Sare û çimûnê mi ser. Sare. Uca ra destê daye paç kew. Tamam, ma kî dest name, ma kî lew name destê moa to ra, to ra kî xatirê xo wazen. De pê dest bije, ti ve Heq kena. Ti ve Heq kena. Nê, nê. Pê dest bije. De haydi, de haydi, xatir ve sima. Hadi bimanê weşîye de. Ko şîrîno, ko şîrîno. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Baban seni verir da bir vafırasiye. Oy sevdum, oy, oy. Var o. Şi weşê to? He, he, weş. Mi na kilame çinay rê va? Va, vate to va şi se. Ma se va, kamî mi va? Eşte mi ser, mi ser, mi ser, mi ser, way, way. Eşte to ser ya. Nîyadoxê ma delalî, namê nîyajnîya ma Asîya wa, ma ewro ameyme çê daye rê bîme meyman. Selamet, çimanê ma ser ame. Sare û çimê sima wes vo, o sewet ra kilama Asîya ame ra mi vîrî, mi kî aye ser o a kilame Asîya nîya lorna. Hên vajîne, dakile. Wes a, se kena? Ti weş be, Heq razî bo, teşekkür ken. Ti senên a? Heq razî bo, ez kî rind û, lew nan to dest ra. Şikir ke rind a. Çi esto, çi çin o, çond ser der a? Asîya Xanim. Wele wa ser. Asîya Xanim, mi to rê kilamê kî va Asîyam. Serrê mi hona pir nêbî way. Hona pir nêbîye? Kê, hona çêneka azeva vîlika. Tabî, ha, ha, 18 ser der a. 18 serrî zata. 18 serrî ya? Ya, ya. Hı. Hona 20 nêkewta? Ha, nêkewto 20. Hı. Derdo ez kerdo 40, kerdo. Zaf çirmiş kerdo. Heq derd keder de, keder hîlayîye medero. Allah, Allah, dakile. Allah, Allah, Allah. Hala xo ser o qesî, ti ma rê çay kerda hazir. Ti ma rê. Wele wa mi çay hazir nêkerdo. Çay xo rê veyvike kerdo hazir, nîyaşa mi kerdo hazir. Nêweşa to esta? Nîyaşa mi esta. Nîyaşa mi nîya ma. Çêna to ya? Ya, gênca min a. Veyvika min a. Berjênê xêr bo. Xizir Kurêş tey heval bo. Berjên do bo. Meberve. Ti ve Heq kena meberve, hêştir war meke, xirav o. Hên meke, nîya sate virê mi to rê kilame va, ma esq çêf kerd, nika na hêştir nêbena. Xizir beke xora zerê mi hêlîna. Ez qe damîs nêdan. Nîyade? Heq to ave per paw nêkero. Allah Allah. Ma rê çîyê werdene kerde hazir. Oldixîye dîye. Ma ewro ameyme dewa sima. Wele ewro saate 9-10 de vêştê ra. Ewro saate 6 de vêştê ra seba to. Ha. Xizir bo ke seba to, seba şima vêştê ra. Zaten ez kî qe, ez domanane jûbîn bijîme se bikeme, ez qe programê to derbaz nêkem. Qe tîya derbaz nêkem. Ma va se amê ke ez bîyo nasîb şîyo vernîyan burmîş ke nîyame çê me, se bikerî. Uy gonîyam de to ra. Anne, zafê coka nîyame tede. Ma sifte ameyme Gome Zilî. Cor ra ma basle kerd. Hawa tayê va. Va zaf amêne serdî ma, serdî çinê. Soba vêşêne, soba komir, soba sima vêsna ya. Jû çay îkram kerd, şo de tey burê zerrê şima germ, şima nîyamê se. Çay vina tikar Xizir vake, ox. Şima nîyamê. Oh, Heq şerefê to var kero. Namê nay çik a? Bişîya. Bişî. Çi kerdo werte? Wele silfam, anê çêna cîn ka kerd, cinî kerd ci. Ardo rono, endî çik o. Mişte kena, pocena. Wele se qarcî nîbû. Mi va ez bê te yardim kerî, mi nîşka. Cenîna xo de potene? Ha, to zona pocen. Ya. Yanî mi rê ana, neler potene? Anka ki ez nîşkin dûma kuya, bîna mi nêna. Bîna mi nêna, astoma mi esta ya. Berjenê xêr vo to rê kî, Heq rajî vo. Nika se bikerîme daye? Her kes şo honde dest kowu selamınê xo vajîme. Ya. Yê ke tever der ê, yê ke dugelû der ê, yîne rê selam vajîme, weşîye biwajîme, çayê xo bisime, kişîya xo borîme. De vaze. Waye verde, başte, Erdalê xo zaf zaf selam ke. Ha, İzmir de nîşen ro, Güzeltepe de. Cînika dê zaf zaf selam ke, mîya serê xo lewno çimo ra, lewno çimanê erdê xo ra. Tornanê xo, yapraxa xo. To rê vacî, her kesî, tedîne rê, tedîne rê vajîme. Kulîne rê selamê mi esto. De haydi. Kerem ke. Serkanê mi rê selamê mi esto. Cînka dê rê zaf zaf selamê mi esto. Çêneka min a azebe, tornê mi hay harman dalî de. Çêneka min a azebe lê dîno der. Zaf zaf ayrete selamê mi dîno rê esto. Tamam, her kesî ma selamî va. Yê ke mende, yê ke mende, qusurê ma de nîyamederê. Nêmende, nîyame peser, nîyame peser. De haydi. Ma çayê xo bisime, nona xo borîme. De haydi, helal bo. Şîrîno, mijo dumano zimistan, ko şîrîno, ko şîrîno, ko şîrîno cao mekan, denîzê mi çîno sekan. Ko şîrîno cao mekan, denîzê mi çîno sekan. Înan Sînan Aslan Çayan, Hesen keno şîno şîvan. Çiğdem. Ey lala. Nika na çorba, yanî zon ma de van şorba. Germ, germ, serê çorba, ha. Ha, ma mi vana şorba. He. He. Ma şorba, tabî na germa, germa do ya. Ama nay tay vurîya. Zerrê nay de kenger, kenger esto, nuk estê, tay ca de başqe vaşa kenê werte, îlaca kenê werte. Îlaca kî kenê werte. Pune, pune esto. Ero hes, ero hes. Eylem, Eylem, ti vaze way. Zerrê ney de çi esto, zerrê na çorba de? Zerrê nay de her Her qesî mekero, mekero. Her guneka, guneka. Her qesî Eylem mebe. Qesî Eylem mebe. Ha, kama kama îtalya ma de nişte ro qesî kena. Ez nîyamo lewê to, amo lewê Çiğdem abla. He, tamam. Tu mi rê meymantina xo bisanê, non xo burê rozî şo. Zaten şima Klausîya tim nîya ewkê yanî. He, öyle. Ê ma çi xo xo guret, lo cara guret ma, ma şima ama to de non wen. Çê xo de danê meyman ro. Sarê meyman şiknenê hona ruşnenê. Ne, heq neke, a çîyê hene nêkerd. Ma ke vengê xo meke, germê xo bisime, rawze meymanên honde ra. Tu so, ez Çiğdem abla de bişqilîye ken. To meymantîna ma, meymantîna mi şodina dew, dew de çê bi çê cêren, na sen meymantîna. Ha? Oh. Te ti diyo derba Klausîya giran a, giran. Zaf giran. Buye, buye, germê xo buye. Baba. Ha, jü çîyê bîn vajîme. Xiziro kal kes verê çûyê Klausîya mekero. Amîn, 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 amîn. Yanî hînî danê însan ro ke jü dolime de nîya meradnene ra. Ti ve Xizir kena. Wele kenê derg erzenê uca. Ez nêzon. Hama ti zona. Eylem. Eylem, vaze. Zerrê na germ de çi esta? Zerrê na germ de. Name germ, sifte name germ vaze. Germ. Germ ama germa çinayê ya? Germa doy ya. Ha, germa doy. Vaze zerrê de çi esta? Erê germa kenger ya. Ya germa doy ya. Zerrê nay de hev esto. Nuk estê. Kenger estê. Pune esto. Tamam. Ba, o honde. Ya, ağ çin a? Ağ esta, ron esto. Ha. Bes. Ama ti zo Eylem. Tenik pune tede esto. Nê, nê, pune tuz nîyo ke. Îsot û sûr tede esto, wa, way, pey. Sona nêverdan ez qesî kî. Neke çêneke qesey bikir, guneka. Nê, ez qesî ke çorba xo wende. Aha. Çî vajime. Ha, vaze. Welat de kam ke beno nêweş, ana çorba, yanî ana germî buro, eme daqqa de beno weş. Qe çîyê xo nêmaneno. Nika no halê ma se beno bawo? Ez îk zaf nêweş a, Heq nêweşî dûr bero. Allah Allah. Aha. Coka ma vake siparîş da, vake ma rê germa doy be kengerî kenê tede ya. Ay pojerê, ma zaf zaf teşekkür bikerîme. Kam pota na germe? Ma, mi to ra çîyê pers kerd, mi to ra çîyê pers kerd. He, vaje. No halê ma se beno? Her ca de werdene, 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 werdene se keme? Halê ma se beno? Çîyê raşt germe. He. Ano karê werdene ti veta. Mi vete? Ma çi, ma tim mi to ra vatêne çilek çilek işte şarî vake. Vay lemin vay. Ma, demek ki na xanime zaf çilek ama wexto ke ame dewa ma, ma ci rê olduğu bivînime yanî. Hînî vêşan têşan meruşnîme. Tamam. Sima eşyay pê. Sonerî vake ke seva to, seva çilekênîya to, milet to rê olduğu vînena, werd kena, nûn kena hazir, Eylem ti vengê xo meke, ti qerar ci de werte de. Naye rê dime ke. Ma ke şîme, ma ke şîme kot, yemek ke ard ma ver de nêro, ti ke bore. Aha. Ha. Mi to ra honde qesa vato. Ha? Eyle, raştîye, raştîye waye. Namê to veto Soner tabağı xo qedine, to kî ona hîn vinetîya. Ti ma ti mi hênî yo rê, ez di loqme wen, milet îşte rê namê mi vejîyo wa waye. Canê, canê dîne wese vo. De helal vo bore. Ez, ay, fîn qesa, fîn qesa xo rê nan xo. Kam ke poto, Heq to ave perpawo nêkero, ma rê kî şîfa vo. Lêlê dayê ko şîrîno, gulo sosin rengo rengo, lêlê dayê ko şîrîno, ko şîrîno fitlo cengo. Şima xêr ame program ma va vajime. Namê to bi xêr? Namê mi Naciya. Naciya. Qey to ra vanê Xezale pekî? Kunya de Naciya, He, kunya de Naciya wa? Kunya de Naciya. Wekî vanê Xezale, nîyo? Manayê Xezale çik o? Ma rê şikîna vajî? Bo manê Xezale çik o? Şey, çi, çi. He? Xezale derdan a. Xezale derdan a. Ya. Derda tera mekerîme. Pekî ma vajîme amka Xezale çand serrî ya, çand serr o na dewe der a, kot ra ama na dewe? 40 serr a zamana de. 40 serr o. Kot bîya? Eskender. He. Çêna Eskender ya, hînî yo? Çêna Eskender. Her kes bizano. Dewa to ra war o. He. Ha, çimo to ver eşt bo. Heq razî bo. Amika min a. Ya. Ti ke nêvatêne xelas. No 40 serre ke zamîta. He. Pekî na dew ra memnun a? Ma na dew ra memnun nêbî se ke. Nika her kes bi xo keno, qe kes bi kes nêkeno. Va çi se ke. Cîrantîna na dew ra razî nîya? Cîrantîn rind e ma cîrantîn. Heq şerefê dîna var kero ma vajîme na dewe, nîyo? Heq razî bo. Tayê kî a waye nas bikerîme? Ya. He? Mîkrofon dergê day bikerîme. He. Ma to nas bikerîme? Ameyme çê sima rê bîme meyman. Ez zewk ra Şavîrdî ra, Qurçike ra, kalkê mi çê xo berda Şavîrdî. To ra vacî awca, dersê îşlerim bî temam, ez remo. Ama rema? Ya, remo, qe qal meke. Kerdo pak kerdo, to rind kerdo. Xo hîrê roj nan nêwerdo. Ma ti ve xo rema, çay bervena? Ya, mêrik amo seba araba tew nêreştme. Ez amo ayta, ez begalî. Ev laj apî de ame ayta çê birayê de, to ra vacî. O hona ray ra bî. To xapite? Ya, îşe xapin. Sevk, îş. To xapite, ti kî xapîya ama. Ya, ti goynî amde to ra ama. Ti kerda rind, ti kerd pak. Ya, ya. Namê to? Aynure. Aynura. Na çika tu ya? Veyva min a. Nîyajnîya mi. Veyva tu ya? Ya. Sima veyvê jüvînî yê? Ya, ya. Ana zaf heqeret. Ya, ya. Onca qese eşt lolija. Onca qese eşt lolija. Va ke çîyê va nêbeno. Nê, nê, nêvano. Lax keme canım, hesa. Hesa. Lolu xirtîye, Heq voke. Ma gegane yeranîye keme, hama lolu xirtîye. Ma to va mi kî vaka. Mi va to kî va. Canê to wese vo. Ma ti va ke veyva mi loliza. To ra piştî cena. Mi ra cena. Ma çi? Ma xanim Aynur xanime ma rê ewro çi karde hazir? Ewro ew kerdo qeysî, çim to e şute. Xaşina, awe de girêna. Süzmüş kerd. Roman vilêşna ro hak tede kerdo. Serê şit ard, veyva mi kelîsa pot ard. Aha, Heq şerefê sima var kero nika. Çîyê ame aqilê mi, aye to rê vajî. Nîyadoxê ma kî aye nîya bizane. siro dixaskan de naye pozenê. Ha. Tabi, cinike doğum kerd, cinike heq vo ke çîyo şîrên bide ci, ronê tejî bide ci ke sit bêro. Hên vanê. Heq vo ke cinike kote ra, siro dixaskan danê daye. He ya, Çîdem, a rojî kî mi ma xo ra mi va dayê, ti şikîna mi rê helîsa pojî, mi tayê birîya helîsa kerda. Bak ero buko ti domanan weş a. Sey kerîme, tayê sifrî ser şorîme, tayê sifrî ser şorîme, tayê hemî kî sifrî ser qal bikerîme. Dayê hemî kerîme. Bê, kerem kerîme. Ave şorîme. Ya Xizir, ya Heq. Ya Heq. Bê, no, he? Bê, bê, ave bê, bê. To bê. Têşîya pê. Têşîya pê. Çi? Aynur Xanime vake ke nu senik a. Çi şenik o? Ma vake ke nu senik a. Zaten însan di hîrê koçike buro, ewk nêkeno, yanî nêşkîno yanî. Bê, bê. Giran a, na, giran a, ma vajîme nîyo. Nika na helîsa çitor êna potenê? Çînî baba. He? Nîya ronîme ke vengê sima rind bijêro sona. He ya. Zeytinyağı ya. Zeytinyağı, ebe zeytinyağı ama potenê. Se êna potenê, ma rê şikîna tay qesî bikerî. Seke berda awe, arda verse biçiqne, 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 rindek biçiqne, bike werte. Tevir dana? Nafa têv de, têv de. Saetek pêşena. Saete de pêşena. Ta, ronê tava ke burê. Çi kuno tede? Şekir o, ardê, ron. Şekir o, ardo, ronê. Heq razî bo. Ma hala koçike piro dîme, hînî yo? Sifte tam kerîme. Hala se ama. Hende. Rojê de Heq yeno ser. Rojê de Heq soba ser gîya ba. Koçike kerd pir. Wele weş ama. Soner bira. Vaje. Ma ewro kî mirdîya xo dewunê Gimgim de meymanîye kerde. Ameyme peynîye. Raşt vana? Xizir va. He. Va. Teq kena? Hey. He. Xizir va. Çîdem, nika cawo ke ma tederîme, wertê çik derîme, zana? Gone, gone. He. Ma tayê nê gone ser qal bikerîme. Gone ser qal bikerîme ama bername qapan kerîme. Ya tamam, qapan keme canım, Allah Allah. No gone çik o zana? Çik o? Şarê ma, miletê Vartoy, ma vajîme wexto ke kolî dest mekuyo, nê gone keno top, beno, se keno? Zimistan vesnenê bao. Zimistan vesnenê. Zimistan ama to çîyêna vajî, mêş jêde hemgen yanî, nîne ra. Nîne ra cênê. Cênê ya. Çîyo de bîn vajîme, vaze. Koka nîna ra çi vejîno zana? Sitê xo esto ez vajî. O şit çik o îşte zana. Ha. Verê coy wexto ke hona ma bant mant nîya çî çinî bî. O çax, yanî tirkî vanê ya, yapıştırıcı. He ya. Zonê ma de kî zamq o, zamq. Ha. Zamq vejîno nîna ra. Zamq nîna ra vejîno. Heya, nîyadoxê ma yê delal, ma ewro malumatê gone kî da şima, programê xo kî wertê gone ra keme qapat. Hatan programo newe şima bimanê weşîye de, bimanê wertê xêr de. Wertê rindîye de, wertê xêr de bimanê. Xatir ve sima.